basi sadio. Tangu ifweni muzangu na kwa. Tata kalira munsomba. Ngunda bajoni entite. Matondo mako. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie muzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie muzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Mama Sokota. Tata Nduza. Tata Matongo Anise. Ngunza Yabele zako. lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie nguzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie nguzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Dondele kwa Saint Michel Jatantantu Tata. Le frère de la musique céleste. Tata Kupemba. Tata Mbemba Boston. Les grands Ngunda. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Yabele lulendo la tata na mwana kumbu ya itu kaka. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie nguzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Muni zambianie nguzake na yonga ko mama. Muni zambianie muzake na yonga ko. Nguza yena ya lulendo e tata. Muni zambianie muzake na yonga ko. Vas-y. Voilà, en saison de pluie, quand vous réussissez les épinards là, comme ça prouve que le terrain est bon. Voilà, ça c'est en saison de pluie. Maintenant, une fois en saison sèche. Exemple, ça c'est l'échantillon. Le premier échantillon du terrain. Donc, ça promet. Voilà. Et voilà même les fleurs. Ça fleurit. Avant 30 jours, il y a floraison. Ça veut dire que le sol n'est pas mauvais. Avant 30 jours, voilà les épinards. Voilà. À quelle hauteur? Avant 60 jours, il est déjà à 50 cm. Ça promet, le terrain bon. Voilà la déduction. Ah, c'est la morelle qu'on avait. Voilà la morelle. Oui. Qui a besoin de 60 jours pour que ça soit à cette étape. Regardez le volume de la feuille. C'est combien? C'est la pomme de ma main, à peu près. Mais nous sommes en saison de pluie. Voilà en saison de pluie. La pomme de ma main, la feuille de la morelle. Actuellement, normalement, là, comme ça, là, si j'ajoute 2, c'est le cas normalement de 250.
Total de 250. Ok. Voilà. Vous avez 10 planches. Non, ça c'est l'exemple parce qu'il faut garder cette photo-là. Cette Ok. photo-là. Première expérience, voilà. C'est ça. Tata Kabila Mutomba, Ngunda Bajene.